Lub tsev no kab quav zom zaws xwb os yawg, kho siab kawg nkaus li. Yog neeg ua zog li peb es tej kho siab. Os yawg. Tag kis peb tuaj ib hnub seb, tag tuaj kom hnub poob, txhawj seb txhob sawv mas os yawg. Os yawg, peb ncaws cov nroj no tas no peb sib yaum pais pem roob pais ua nceb seb. Zoo li ob hnub no lawv pais ua nceb ntsiag moo to li suab os yawg. Tseem tshuav peb peb yawg xam xiam oob qhab no nyob hauv zos no xwb es. Yawg, rau siab ua zog xwb, tsam yog tsis ntiav peb yawg pas mov tawg xwb os. Yog yus twb tsis niam muaj qhov twg cia kav liam zov ib pliag tso mas os yawg. Zaum zoo li ces peb peb leeg mas neb txhob muaj plhu rab nquag mas. Tej niag nceb liab ntawd thiab. Tau xwb. Cov twg tsis tau na, luag ua tau yus yeej ua tau ib yam na. Ub, koj hais li lawv cov ib txwm pais no mas lawv yeej paub tej thaj tsam qhov twg muaj nceb thiab tsis muaj lawv yeej paub tag hos. Yus mam mus pheev tshiab hav zoov li hav zoov xwb es koj yuav mus qhov twg los nkos qhov twg los fab qhov twg los ntxhov. Ua yog pais tau li cas. Sov dhau. Ob hnub no cas ntuj twb los nag kawg thiab tab sis mas cas txawj sov tag npaum li. Xyov li tiag cov ntuj no ntshe tib neeg siv yaj yeeb dhau lawm koj. Os yawg, ntshe cov pa nchob rau puag saum tej ntuj ces ntuj tsis tshua paub caij nyoog lawm thiab na. Ces ntuj tso nag ua dau dig, tso tshav ntuj los ua dau dig na. Paub ntuj li os, paub tias yug los ua neeg cas nyob npaum no mas paub li ntshe tuag thaum me zoo dua yom. Koj na thaum me kuv mus tam sim no los yog tias txhob muaj poj niam me nyuam ces kuv tuag kiag li no mus na, nyob npaum no na. Yog sawv peb teb tsam vij nws tswv los, muab peb laij tawm ces peb pawv nyiaj tawg mov no. Muaj li ko, muaj mas, cas thiaj tsis muaj. Txhob hais dab tsi, peb yawg no ces tsij nrhiav zog ua xwb. Ua yus nrhiav zog ua nej twb mus, nej ob tug ko twb mus pog tom Suav puag pem ciam teb los, neb los nyob mlos ob tug ntxim ntxub ntsuav li ko xwb es. Ua pem mas Suav caib nyob tsis zoo xwb, Suav caib nyob zoo mas ua los ua lawv zog ua teb li no thiaj li tau tawg no. Neb ob niag tub nkeeg ko pheej zaum ces zaum thiab mas. Zaum twg tsis pub koj zaum. Noog tswv teb puas tau txog seb ua tsev. Ub, tseem noog tswv teb cas na, saib moo txog ces pais xwb. Tam sim no na pais, neb tsis pais kuv pais li ho. Koj tseem noog tib ntshis pais. Yog neb pais ces pais thiab.